Nama aku James. Aku deka madahka nuan, pegawa aku maya lepa. Aku rindu diau di rumah. Nya alai sekeda ari pengawa maya lepa aku utai ti tau digaga dalam rumah aja. Aku rindu meda wayang. Aku mega rindu meda drama. Kelimpah ari nya, aku mega rindu ninga lagu sereta ngiga bansa musik baru laban aku jampat leju ninga lagu ti sama. Aku rindu besenam. Bisi sekeda orang mikirka besenam nya utai ti patut digaga, utai ti mesti digaga. Enti nuan suah besenam, nuan deka belajar rinduka iya. Aku rindu belanda enggau angkat berat. Aku besenam tiga kali seminggu. Maya hari ujan, aku enda belanda. Pengawa maya lepa macha. Macha nya siti ari hobi ti amat manah. Macha meri penguntung ngagai semua orang. Kitai ulih macha mayuh kereban bacha. Chunto iya nya bup teks, bup cherita, majalah, surat kabar enggau ti bukai. Lebuh kitai macha, kitai bulih mayuh penemu. Kitai ulih nambahka penemu baru. Macha mega ulih nambahka pemandai. Kitai mega deka bulih mayuh idea dikena nulis. Nya alai kita patut berengkah macha kenyau ari mit. Apai indai patut ngajar anak sida macha. Sida tau meli bup ti bechura-chura. Anak-anak tentu deka macha bup ti baka nya.